بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ибн Таймия, цуьнан мавкъиф хӀун хилла? Шайхул-Ислам Ибн Таймия, Хьанбал мазхӀаб чохь, тӀаьхьа тӀебаьхкина хилла болчу мутааххиринашахь, шен мазхӀаб чохь Шайхул-Ислам ву аьлла ву и Ӏеламстаг, Ибн Таймия, цуьнан мавкъиф хӀун хилла техьа? من التصوف والصوفية. Цуьнан манхӀаж хӀун хилла, царна, тӀарикъат нахана цо хьукам дарехь, цуьнан манхӀаж хӀун хилла хаа деза вайна. Уггаре хьалха цуьнан манхӀаж хӀун хилла хаале, Шайхул-Ислам Ибн Таймияса Ӏеламнах, ахьлу сунна вал джамаӀа болчу Ӏеламнах тахана цуьнан шадолу жайнаш тахка а техкина, тӀаккха цуьнан мавкъиф хӀун хилла, къаьсттина цуьнан позиция хӀун хилла в отношении тасаввуфа и приверженцев суфизма. Ибн Таймия муха высказыванеш хилла, мутлакъан хилла уьш, я Ӏумуман общий тӀарикъат дийцина цо, я къаьсттина агӀо бийцина цо аьлча, Ибн Таймияс, как и все остальные, массо а болчу Ӏеламнаха ма-дарра, тасаввуф и бидӀат ду ца аьлла цо. Тасаввуф Ӏилма и кел юкъе даьккхина долу хӀума ду, и тахана дӀадаккха дезаш ду, и бидӀат ду ца аьлла цо. Ибн Таймияс, рахьимахуллаху таӀала, тӀарикъат, тасаввуф Ӏилма, тӀарикъат чохь болу нах, тӀарикъатан придерживаться деш болу, тасаввуф Ӏилма Ӏамош болу, тасаввуфах тасабелла болу, ахьлу тасаввуф, суфиш, уьш шина декъе баьккхина цо. Хьалха дӀабаханиш, тӀаьхьа тӀебаьхкиниш аьлла. Хьалха дӀабаханиш, тӀаьхьа тӀебаьхкиниш. Хьалха дӀабаханчарна юкъера цунна лууш берш ша болу, кхоалгӀа бӀешаре кхаччалц мел хилла болу шайхаш, цаьргара силсилатаца, Джунайдул Багъдадина тӀе кхаччалца тӀарикъат хьаэцна хилла болуш болу нах бу цо. Цундела къаьсттина Ибн Таймия шен МаджмуӀул Фатава чохь Джунайдул Багъдади муха хьахо цо? Джунайдул Багъдади, Ибн Таймияс: «فمن سلك مسلك الجنيدي», боху цо. Джунайд Багъдади, Джунайдул Багъдадичун некъ хьаэцна волу саг, цунна тӀаьхьавоьзна волуш волу саг, «من أهل التصوف والمعرفة», боху цо. ТӀарикъат нахахь, Дела вовзар Ӏилма Ӏамош болу нах бу уьш. МаӀрифа бохург Дела вовза гӀерташ. ТӀаккха шайн дагца АллахӀ Дела дукха везаш болу нах. ТӀаккха Далла герга баха гӀерташ болу нах. ТӀарикъат нах. «كان قد اهتدى ونجا وسعد», аьлла цо. Декъала хиллачарех ву хьуна, кӀелхьарваьллачарех ву хьуна иза, нийса хилла болчу некъа тӀехь нисвеллачарех ву хьуна иза аьлла. Цундела Ибн Таймияса Ал-Истикъама олуш долу шен жайни чохь хӀун боху цо? «اعلموا», аьлла Ибн Таймияс, «اعلموا», шуна хаалаш, «أن شيوخ هذه الطائفة», хӀокху тӀарикъатнехан шайхаш, устазаш бу цо буьйцуш берш, «بنوا قواعد أمرهم على أصول صحيحة في التوحيد», хӀунда аьлча шайн цара вахьдехкина долуш долу тӀарикъат бахаш цара муьлхачу хӀуманна тӀехь доьгӀна уьш боху Ибн Таймияс. ЦӀена хилла долуш долу, сахьихь хилла долуш долчу бахаш тӀехь, основаш тӀехь вахьдиллина Ӏилма ду шуна иза, Дела цхьаъ варехь. И Дела цхьаъ варехь, «صانوا بها عقائدهم عن البدع», боху цо. Шайн Ӏакъидат кхидӀа долчу бидӀаташахь, тӀарикъат ахьлунахь болчу Ӏеламнаха шайн Ӏакъидат ларадина хьуна цара боху. ТӀаккха тахана Ибн Таймия мовкъиф иштта хилла, Ибн Таймияс мутлакъан ца аьлла иза бохуша, цхьаннара цхьа къамел хьадуьйцуш волу саго селхана дуьхьал Ибн Таймия жайна а дойзана, тӀаккха стомар дийнахь дуьхьал дац, Ибн Ӏабдул-ВаххӀаби Ӏакъидат, цуьнан манхӀаж хьаэцна, тӀаккха шена Ибн Таймия мила ву хаа моьттуш санна дӀавоьдуш волу гелваьлла саги боху вай, тӀаккха МаджмуӀатур-Расаил вал-Масаил олуш долу шайн жайни хьалхара цо цхьа страница, я цо цхьа мужаллад дешнера аьлла, Ибн Таймия мовкъиф в отношении тасаввуфа и суфиев муха хилла хуур дац цунна. Ша долу Ибн Къаййими жайнаш деша деза цо цкъа хьалха. Ибн Касири жайнаш деша деза цо. Имам Захабичун жайнашка хьажа веза иза. Тарих хӀун боху хьажа веза иза. Кхин болчу Ӏеламнаха Ибн Таймияца Ӏилма Ӏамош ваххийшина хилла болуш болу, Хьанбал мазхӀаб чохь хилла болу, цуьнан заманахь хилла болуш болу, цуьнан современникаш, цуьнан заманахь, цуьнан цхьана дарсе эгӀан болуш болу нах, цуьнан цхьана шайхашна тӀелелла болчу нах Ибн Таймияна муха тешалла деш хилла. Ибн Раджаб Хьанбали, Ибн Къудама Макъдиси, церан лакхара Ӏеламнах бу вай хьалоцуш берш, тӀаьхьа тӀебаьхкинаш бу уьш Хьанбал мазхӀаб чохь. Цара хӀун аьлла, цара муха тешалла дина? ТӀаккха Ӏабдул-Къадир Джилани, рахьимахуллаху таӀала, дукха лакхара макъамехь, тӀаккха Хьанбали мазхӀаб чохь воккха шайх хилла вай, тӀаккха тӀарикъат шайх волуш волу, тӀаккха шен Хьанбал мазхӀаб чохь гӀуна воккха факъихӀ волуш волу Ӏелам стаг ма хилла иза. Цунна муха тешалла деш хилла Ибну Таймияс, рахьимахуллаху таӀала. Цуьнан мавкъиф хӀун ю хаа, цкъа ша долу цуьнан МаджмуӀул Фатава деша деза хьуна цкъа хьалха. Цул тӀаьхьа Ал-Истикъама олуш долу жайна деша деза хьуна. Даръу таӀарудил Ӏакъли ва накъли олуш долу жайна деша деза хьуна. Цул тӀаьхьа Ал-Фуркъан байна авлияир Рахьман ва авлияиш шайтӀан олуш долу жайна деша деза хьуна. Тухьфатул Ӏиракъия олуш долу жайна деша деза хьуна. Ибну Къаййима ша долу жайнаш деша деза хьуна. ТӀаьххьара Китаб ар-Рухьи, Мадариджу Саликин олуш долу жайнан тӀекхаччалц. Юха Ӏакъидатехь Ибну Таймия хӀун мавкъиф хилла, делахь асма-сифаташкахь Ибну Таймияс цхьацца кегаре бина меттигаш дуккха а ю, делахь цо таджсим дина меттигаш дукха ю, и гӀалат ваьлла меттигаш дукха ю, вай ца боху Ибну Таймия ваххабиш санна дуьхьа, вай иза пайхамар уровне маъсум волуш санна хьалахьош вац вай. Ибну Таймия гӀалат волуш хилла, Ибну Таймияс нийса дерг олуш хилла. Ва амма Ибну Таймияс мутлакъан тасаввуф ца хьастина, тасаввуф цо бидӀат ду баьхна бохуш волу саг, и дукха гӀуно чӀогӀа галваьлла стаг ву, и мила велахь. ХӀунда аьлча цкъа хьалха Ибну Таймия положение, позиции тасаввуфахь цуьнан муха хилла хаале хьалха. Ибну Таймия позиция муха хилла хаале хьалха. Ибну Таймияс фатавашкахь хӀун аьлла хьажа веза, цуьнан фатаваш вахьа деша деза цо цкъа хьалха. Ша долу жайнаш хьажа веза иза. ХӀунда аьлча Къушайричун таӀликъ еш цо, аккха, цхьадолчу меттехь радд еш яздина аьлла ду иза. ХӀан-хӀа, дац, Къушайричунна Рисалат чохь долуш долу цхьадолчу меттигашкахь таӀликъ еш яздина ду цо Ал-Истикъама олуш долу жайна. Делахь Ибну Таймия шен жёсткий позиция йолуш Ӏелам стаг хилла иза. Шен жёсткий позиция йолуш стаг хилла иза. ХӀунда аьлча ша бохучун тӀера дӀаолуш ца хилла иза, цундела дукхахь болу джумхӀурул умма, цуьнан заманахь хилла болчу Ӏелам наха иза осудить веш а хилла цунна. Дуккха а цо харцахь фатваш далар бахьана долуш и чувоьллиний хаьа вайна, цуьнан истори, цуьнан автобиографи ешча. Ва амма Ибну Таймияс муха тешалла деш хилла? ТӀаккха тахана боху Ибну Таймияс: «طائفة ذمت الصوفية والتصوف». 11-й том, 17-й страница чохь, МаджмуӀул Фатава чохь. Цхьаболчу наха, цхьайолчу тобано тӀарикъат наха а, тасаввуф Ӏилма иза, и гӀо дийцина хьуна, цунах гӀо Ӏоттар еш къамел дина хьуна цара боху. وقالوا, цара аьлла хьуна: «أنهم مبتدعون خارجون عن السنة». Уьш суннат чуьра арабевлла бу, уьш бидӀатан тӀехь бу. ХӀан-хӀа, тӀарикъат нах, уьш суфиш, тӀарикъат Ӏилма и бидӀат ду, уьш суннат чуьра арабевлла бу хьуна аьлла, Ӏоттар ечу некъаца царна цхьаболчара къамел дийцина хьуна боху. И къамел дийцинарш من أهل الكلام, фикъхан ахьлунах болчара цхьаболчара къамел дина, делахь боху цо, Ибну Таймияс. والصواب, боху цо, бакъдерг хӀун ду хьуна аьлча, нийса дерг, أنهم مجتهدون في طاعة الله. ТӀарикъат нах, муридаш, шайхаш, тӀарикъат вахьадина болу, уьш АллахӀ Далла муьтӀахь хиларехь къахьоьгуш болу нах бу хьуна боху цо. АллахӀ Далла муьтӀахь хиларехь къахьоьгуш болу нах бу хьуна уьш. ТӀаккха ففيهم السابق боху цо. بحسب اجتهادهم. Шен иджтихӀаде хьаьжжина Ӏамалехь дукха чӀогӀа Далла герга вахана хьалхаваьлларг ву хьуна царна юкъахь. وفيهم مقتصد. Царна юкъахь цхьа юккъера барамехь Далла Ӏибадат деш верг ву хьуна. ТӀаккха وفيهم من قد يجتهد فيخطئ боху. Царна юкъахь шен Ӏибадат дарехь дукха чӀогӀа иджтихӀад дой, гӀалат волуш верг ву хьуна. وفيهم, царна юкъахь къа деш верг ву хьуна, فيتوب, тоба деш верг ву хьуна боху. أو لا يتوب, я тоба ца деш верг хила тарло хьуна царна юкъахь. ومن المنتسبين إليهم من هو ظالم لنفسه, хьажал, من المنتسبين إليهم боху цо. Оцу тӀарикъатахь боцуш, тӀарикъат ахьлунахь боцуш, суфишах боцуш, من أهل التصوف боцуш, шаьш бу аьлла, царех тарбала гӀерташ, шаьш относить беш берш бу хьуна царех боху. Шен дегӀан Ӏесаваьлларг ву хьуна царех. وقد انتسب إليهم من أهل البدع والزندقة боху цо. Делахь, тӀарикъат чуьра а боцуш шаьш, тӀарикъатах хьакхабелла а боцуш, цхьаболчу наха бидӀаташ а, Делах бевлла болуш болу нах а хьакхабеллера царех боху. ولكن عند المحققين من أهل التصوف боху, делахь бакъ болуш болу Ӏелам нах, тасаввуф юкъера, тӀарикъатах тасабелла болуш болу мухьаккъикъаш, лакхарчу Ӏелам нах, тӀарикъат нах хӀун аьлла церан хьокъехь боху, ليسوا منهم, уьш царах бацара хьуна аьлла, кхин сацам бина хьуна церан хьокъехь баха. Цундела Ибну Таймияс хӀара аьллий, Ибну Таймияс важа аьллий, Ибну Таймия мавкъиф иштта хилий бохуш волу саго цкъа хьалха ша долу жайнаш деша деза. Ибну Таймиясан бакъдолуша галваьллиг галваьлла хилла аьлла, бидӀат ахьлунахь верг бидӀат ахьлунахь ву аьлла цо. Ну делахь цо мутлакъан, Ӏумуман тасаввуф ца хестийна бохуш волу саго ша долу жайнаш вахьа доьшийла цо. Вай ма-аллара, Ӏелам нах цунах муха тешалла дина хьожийла иза цкъа хьалха. Цундела тӀаккха боху Ибну Таймияс кхечу жайни чохь, 35-й мужаллад чохь, 101-й страница чохь, МаджмуӀул Фатава, على ذلك боху, цундела لم يكفر أحد منهم باتفاق المسلمين. Цундела боху, тӀарикъат нахахь цхьаллигур цхьаъ керстанал деш вац хьуна باتفاق المسلمين. Бусулбанех барт тарца, Иттифакъ ю хьуна цу тӀехь, цхьаллигур цхьаьнгара керстанал доьжна дац хьуна цаьргара, боху цо. ولو كفر, боху цо, цаьргара керстанал доьжжехьара, тахана ваххабисташ, цхьаболчара, тӀарикъат нах кафирш бу, уьш мушрикаш бу ма боху кхара. لزم تكفير كثير من الشافعية والمالكية والحنبلية والحنفية والأشعرية وأهل الحديث والتفسير والصوفية, боху цо, хьажал. ТӀаккха وأهل الحديث والتفسير. ТӀаккха нагахь санна оцу тӀарикъат нахана юккъехь кафирш балахьара, керстанал деш болу нах балахьара, шафиӀи мазхӀабахь берш, малики мазхӀаб чохь берш, хьанафи мазхӀабахь берш, хьанбали мазхӀабахь берш, ашаӀираташна массарна а такфир дан дезар хьуна, ахьлул хьадисан такфир дан дезар хьуна, тафсир Ӏилманахь болчарна такфир дан дезар хьуна, царна юккъехь уьш балахьара, то есть шафиӀи мазхӀабахь берш, малики мазхӀабахь берш, хьанафи мазхӀаб чохь берш, хьанбал мазхӀабахь берш, ашаӀираташ, ахьлул хьадис, ахьлут тафсир, уьш ша берш а тӀарикъат нах хилар, уьш ахьлу тасаввуфахь хила хилар, Ибну Таймия ша тешал деш хьахоуьйтуш ду вайна. ТӀаккха цундела ليسوا كفارا боху, царна юкъахь бац хьуна керстанах, уьш куффараш бац хьуна. باتفاق أئمة المسلمين, массо а болу бусалба нехан имамашийн барт бара царна. ТӀаккха и къамел харцахь дуьйцуш болчарна Ибну Таймия цхьадолу жайна деша а деш, цхьана страница чуьра селхана Ӏарбойн мотт Ӏамийна, ши могӀа Ӏама а бина, и нахана дуьхьал дац, ша муха хӀун дуьйцу а ца хууш, я мутлакъ дерг хьадисехь хӀун ду ца хууш, я аятехь хӀун ду ца хууш, я мукъаййад дерг хӀун ду ца хууш, я усулул фикъ ца дойуш, я цхьаллигур цхьана Ӏилман барамехь цхьа а хӀума дойуш боцуш болу селхана ши дош Ӏама а дина, кхана цхьа Ибну Таймия жайна хьаэцна, оцу юкъера цхьана страница тӀера ши могӀа вахьа боьдуш Ӏаш болчу нахехь вай бан Ӏилма дац шуьгахь уггаре хьалха. Хьох Ӏилма далахьара, ахьа и къамел дийр а дацара. Аса дийр ду тахана цхьа жайна хьаэцна Ибну Таймияс делахь, хӀокхузахь хӀара и бара бидӀат ду боху цо. ДӀадеша кхин а, дӀа кӀорганехь дӀадеша, дуккха жайнаш ду хьуна цо яздина. Хьуна Маджмуатур Расаил вал Масаил хьуна аьдина бохуш Ӏаш волу сагана ас боху хьоьга. Хьуна селхана стомар дийнахь дойзина ду Ибну Таймия жайнаш, вай 15 шо хьалха дуьйна дахь кегина чекхдаьлла хьуна цуьнан шадолу Маджмуал Фатава а тӀехь. ТӀаккха вай сийлахьчу къинхетаме волчу АллахӀ Дала харцонах а, доьхна долу чугӀа а лардойла вай, нийса дерг нийса долуш гойтийла вайна, нийса долчунна тӀаьхьадазар а лойла вайна. Ахьлул бидӀа бу и къамел хьадеш берш. Ахьлул бидӀа бу уьш. Вай шайна дуьхьал радде а тӀехь хьакъ долуш нах бац уьш, я вай шаьш бийца хьакъ долуш нах бац уьш. ХӀунда аьлча вай царна даже внимание цхьана а агӀор уделять де хьакъ долуш нах а бац уьш. Делахь и къамел айделла дера, оцу къамелахь цхьа кӀеззиг дерг къагадархьама боху вай иза. Къинхетаме волчу АллахӀ Дала динахь нийсахь болу кхетам лойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.